Baba Nkosi yasashilile Thixo namandla ohlelo Nkosi yamakhosi Thixo nomeleyo Thixo nomthando Singaphiwa bakwethu Ngoba masinamshawe Wasi
Simandime, Alamini Equenda, Alamini and Ogo, Alamini and Omelenga, Slopesabandeni, Amen. Slopesabandeni, Amen. What Union, they indoor Etian Katas, Slopesabandeni, Amen. Utata, Umboni is on the Well, the Oman City, I speak a Maham Pass, Slopesabandeni, Amen. With Israel, that's a Palestinian Quincy. With Israel, I say, Quincy. Akona namanye amazwe aphakathi akusi apha Africa kulobe semandeni kufa apha iba into nje esothusa kulobe semandeni kulamazwe kusalusizi ubani ba ilizwe liyaqinwa baliphele emhlabeni imali yakhe kulobe semandeni ifane nababantu kuthiwa zi-Red Indians kulobe semandeni aba bantu ngabase America ngabantu babokuqala ufika pha Twasibandani kodwa lahluthe ilizwe kubo bathi igama loba bangathi ngabantu base-India Twasibandani lapho manje kwethu andikho apho kwepolitiki Twasibandani kodwa ndithethela umoya kaThixo Twasibandani ilizwe lakwa-Israyeli lilizwe elinembali yobuKristu Twasibandani leli holide le ukukufa okuninzi ukukufa engakwaziyo okuninzi fumanisa uba kwakusemotheni akukho nechance le yokwenza into zakho kukhumnqa uthi usemngcwabeni kungena ifowuni uthi ngoku ndingapha kumangathi kungena ifowuni zambini thibe sibandeni usibani wami omnye ugwintiwe xaqiwe kombona thibe sibandeni yathi ndiselapho kwangena uba ukanina wakho naye ubhubhile kapa thibe sibandeni abantu uba bendisongqwa thibe sibandeni kodwa ndifile izwi elithethwa nencwadi kaDavide elithethwa ngoba uyawova umalusi wakhe Twasibandeni kuba safika kule nkonzo enomalusi Twasibandeni inkonzo yabaprofethi Twasibandeni inkonzo eyolusiweyo Twasibandeni lapho manje kwethu hayi asizameni nale nkonzo ayizameni Twasibandeni uyakuboniswa wayephila ngendlela ye-eschatology Twasibandeni uyazi abantu bayithanda ukuthina ithi ke le nto wayephila ubomi basezulwini elapha emhlabeni Twasibandeni kuba kwakukho ifowuni eyayimane ingena kuye singayazi thina le Twasibandeni aqaphela inkwanye sasize kwamasha Twasibandeni heyi sazula ibhishop sakhe sazula ibhishop heyi makawuvusa utata elaa xesha balibekile lidlule Twasibandeni ingasikube 15 wathi zani imbona wathi yebona le nto xa ngekavela ndiphumi sajonga sancama uba sinayo thina ifekekileyo Twasibandeni sinapho bantu esibangela umntu thina engasicinga ngumntu Twasibandeni kanti indalo yakhe phofu esixelela wathi ndikude kuni wathi 100 miles athi 1000 miles away from you thina singayiqondi loo nto simane sizijikile apha kuyo Twasibandeni silapho bantu kwethu silapha ndithulise ndethetha ngoba uyakuyisa umphefumulo wakho Twasibandeni eminye imiphefumulo bathi ke bafika abaprofethi bafika ingekho isemangcwabeni kodwa abantu bempuma wakho bengekangcwatywa Twasibandeni bakuyiswa imiphefumulo Twasibandeni yenzeka le nto uba umke ulapha endlini kaThixo kanti okude kakhulu wayebakhwaza abanye utatela bakho buya ngo-30 September wamkhwaza lapho wathi buya ngo-30 Beko wamkhwaza lapho emva kwakhe wathi buya Twasibandeni lapho makwethu selakwenzeka nam nawe silapha kanti sishonya ngoba sikhwazwe sibuyiswe Twasibandeni wena umntana wayimka egqibelele inkosi i-automatic noba ke futhi ke ukwazi utata kapho kwathetha into wathi kuyarhotywana kwenkosi noba ungayijika noba ungayijika inkosi bayakubona abantwana bamoya uba uyayijika ngoku bayakubona istering usitshintsha uba hayi awuphukile ewe mkhuba le nkonzo kaTyaluboniswa engawuqhuba ngale ndlela yakho istering sikuwe Twasibandeni lapho bantu kwethu waze wathetha utata wathi ekhalimela abantu bethi sikwasipha wathi badle umlilo wathi hayibo njengathi wasaqabisa umntu wapha phezulu wafika apha emngcwabeni lewenza amakhethe kodwa lewatya wafika lewenza kodwa yabona uba baqala amaGibhiyoni zange balindelise baqala Twasibandeni
sebandleni. Nathi nami ngiphakamisa isandla xa ndiza kubuyela eKapa ukuthula mabese sebandleni ngicela ukuthandaza. Amen. Apha ekhaya ukuthula mabese sebandleni lo ndawo ngithandaza kuyo yaseKapa. Uxolo wenkosi malibe nathi singenayo umzali sime sisodwa singabantwana ukuthula mabese sebandleni kodwa sifana sokutsala amandla endaweni kaNkulunkulu ukuthula mabese sebandleni. Ngicela uThixo ndithi noba ndiyenyuka ndiyofika kuloo ndawo uThixo andimbathise amandla amatsha ukuthula mabese sebandleni ngoba bendihamba nomfundisi wami ecaleni kwakhe wasuka wandishiya ukuthula mabese sebandleni sasuka noyika uxolo lenkosi mabena kodwa lithi izwi namhlanje solusiwe uyokuvumaniswa ukuthula mabese sebandleni. Ngoku le nto yandoyikisa xa ndiza kuphindela eKapa ndicela nindithandazise kakhulu ukuthula mabese sebandleni ngoba ndikhumbula kulo nyaka kupheleyo kwinyanga kaSeptemba esaphila uTata uNomdlomboyi ukuthula mabese sebandleni ingathi ngasihlele eTsongo hleli kwela cala ngena uTata uNomdlomboyi elomsindo endibetha endigibisela ngamakhandlela ukuthula mabese sebandleni. Uthi uthulele ntoni inkonzi sonakala ukuthula mabese sebandleni ndoyika ndathi ndiyasebenza njena kule nkonzo sicima fanele kule nkonzo ndime kuyo wonke izinto uTata wayesifundise zona kule ndawo yaseKapa yenza zona kodwa uyabuza uTata uNomdlomboyi nithulele ntoni kusonakala ukuthula mabese sebandleni. Namhlanje ndisicelela amandla okwenyuka ubheke eKapa isiyandifikela lento ngale mina namhlanje ndithi uThixo aneluse sesithwa uYehova kumalusi wami ndafuna uTata uNtika ngawulawule into bithetha ntoni na lento uqole Nkosi malibe nathi kodwa namhlanje nakumphako wekonyuka oyongena endaweni yaseKapa ukuthula mabese sebandleni. Zinto izinto ziyahla kuloo ndawo engithandaza kuyo kodwa ndazi ukhona umalusi man osalusayo ukuthula mabese sebandleni. Le ngxaki xa balusiwe uThaba alazi into okokubana ukhona umntu okwalusileyo ukuthula mabese sebandleni. Umalusi ubukaba iqonda into okokubana ikhona esisilwanyana esidla umhlambi waso uyazimela umalusi ukuthula mabese sebandleni angesikenzene lahastile zobambisa oluthaba ukuthula mabese sebandleni luzuthaba luzawukulwa nezizimvu lingazi ukuthi ukhona umalusi olusesizimvu ukuthula mabese sebandleni. Ndihamba namhlanje nomnelele andinanto ndoyikayo ukhona uYehova angumalusi wethu noba singavela ngaphi intshaba ukhona umalusi noba singavela ngapha ukhona umalusi. Uxolo lenkosi malibe nathi ndikhumbula lo mini namhlanje wangosebteni kodwa ngamelele emoyeni uTata uNtika ngoba ndiva umphako okwaluswa basazi le nto yabapostoli falusiwe mthixo singayokhangela ezinye izinto ezizawusalusa. Ukhona umdili kaIsrayeli kodwa yena akazeli kodwa yena akalali ongumdili kaIsrayeli. Nimbeke kakhulu ngothando. Namzimemfihlakalo ngilapha ngenyokoluswa uthi uYehova umalusi wami uthi ngilungiselela isithebe ngilapha ngolungiselelwa isithebe ngilapha ngolungiselelwa isithebe angababa lezi nabo abantwana bethu bakhona uprofethi wekhomphethana sajonga nasitamkhumalo asabona nesingalela asivulugidi nabakasivala nabo yomkhuseli nabo yoziyanga nabo zabantu nabo basithenge nabo yopheliwe nabo yokhanya mbonisa nabo abantwabalo nabo yothi babantwana bethu basigadile basijongile basijongile nabasavalo ukidi dibonga ukwalusa ukuze lolusiwe ababonga ngothixo abazifamanda ongavelela kuye
Namemesa, Yehova, Ona, Nandisembi, Nandisembi, Eni, Wangileka, Wangileka, Wangilenga, Wangilenga, Naweni, Naweni, Naweneba, Ebasi, Ewe, Naweni, Naweneba, Ebasi, Namemesa, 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 Yehova, Yewena, Nandisembi, Eni, Owangileka, Owangileka, Amen. Makulendawo phakamise sami isandla. Kulela amandla kaNkulunkulu uzongena kulendawo. Ukuthula mabese bantu. Amen. Ngelanga lanamhlanje ilanga lokugoduswa kwesithixo. Nami ndicinga wami umoya. Ukuthula mabese bantu. Sela uNkulunkulu kababamboniswa. uNkulunkulu wabaprofita. Kusuka namhlanje yoma kumgidi kaOctober ehamba namnjalo. Ukuthula mabese bantu. Amen. Phakathi komgidi nomgidi ikhona into ekhoyo. Phakathi komgidi nomgidi ikhona into ekhoyo. Ukuthula mabese bantu. Le ndawo yaseJuwa nxa kuvalwa umgidi iphakamisa sami isandla kule ndawo engaziwayo. Ukuthula mabese bantu. Indawo yezinto, indawo yokuthetha komprofita amaxesha ngamaxesha. Nami ngiphakamisela isandla kulo mazwi abemanye wawisa kule ndawo. Ukuthula mabese bantu. Amanye amazwi awa kule ndawo kuyenzeka into yoba asiphose kuthi kanti asizazi wafumana. Ukuthula mabese bantu. Esicela wabuyise ngomoya ukuze aphinde asivuselele. Ngoba nxa sikule ndawo indawo ngokutishara bethilo indawo umuntu kaNkulunkulu ebethetha kuyo. Ukuthula mabese bantu. Amen. Xa siphuma apha kwindawo yokugqibela uba yena baphinde abuye eze kule ndawo. Wema kule ndawo wathi ngibone lini. Ukuthula mabese bantu. Nxa busisamanzi wathi siyaya ephongola wathi kodwa ngibone lini. Ukuthula mabese bantu. Zangaphinde abuye umuntu kaNkulunkulu lamthathi lifu. Ukuthula mabese bantu. Ngoba abantu bomoya bathathwa lilifu. Abanye bathatha bephila, abanye ngokwemfundiso yomuntu kaNkulunkulu. Nathi silwangaselelelo lifu. Ukuthula mabese bantu. Lingasithathi kodwa siphile
liphile ngaphakathi kwethu Ewe, Nkosi. ukuthula amabese Amen. indawo yaseJuwa uthi umuntu kaNkulunkulu mangithintwa leli lizwi kaTata ethetha ngeKapa uthi ndiwabonile amaculo ngaseKapa uthi ehlile uthi kodwa awakafiki emhlabeni ukuthula amabese bami samangaliswa yile nto ayithethayo kanti nyana obesiwabona emhlabeni kodwa lethe yena ehlile wayithethe kule ndawo ukuthula amabese bami amazwi angaka aweJuwa bendithanda uphazamisa umphefumulo wami endaweni yakho awuyise ukuthula amabese bami umphefumulo wami uthanda kwawo nawungacontrol utata wakho wabuza apha wathi ukhetha ntoni ukubotshwa nokukhululwa ukuthula amabese bami yeyiphi into oyikhethayo ukubotshwa nokukhululwa ngoba umuntu okhululekileyo uhamba phathanda khona ukuthula amabese bami into obotshiweyo uyacontrolwa nomoya wakhe awuphaphazeli ukuthula amabese umoya wakhe awuphaphazeli ngoba uyaregulathwa athi utata ufana ne-primer stove athi yabona iflame le xa umlilo uyibhoka mama ubobeke uzabe zimbiza mnyama uthi ufuna umane uyithoba iflame ukuthula amabese umoya kaNkulunkulu ufuna umane uthoba nawe uzidwe ngokwapha yeyiyangipaphazelisa ngokukuhle ukuthula amabese nami ndizidwe ngokwami uba yena noma uyangiphazamisa lo ngizame ukuwucela undithobe ukuthula amabese ngoba ngelinye ixesha ungathi undiphazamisa ucinga uba ndikuwo kanti mlowo cela mtata lomdlongoyi wathi kumhlengele ukuthula amabese ndithi uba undicinga uba ndiselayinini kanti ndiphazamisa ngumhlengele ukuthula amabese ndiyamcela uNkulunkulu makuvalwa lo mgidi asahambe nami endleleni uyawubuyisa umphefumulo wami ukuthula amabese umphefumulo uyabhadula kodwa umuntu onomalusi uyabuyiswa ngoba umphefumulo wakhe kusoloko ufuneka u-under control ukuthula amabese bendicela uThixo ndingahambi ngaphambili hleza ndibhude uThixo ngenqaba ndimhambela ngaphambili ukuthula amabese bendingacela amazwi wayo ndingawaphazamisi ayingengomazwi acelwe ndim yayingamazwi awiswa ngumntu kaNkulunkulu angandiphazamisi ukuthula amabese ngoba ilizwi lakuwa likwenza uphazame uzibone unguwe wedwa ukuthula amabese endaweni kaNkulunkulu akungumuntu yedwa endaweni yomoya kaThixo ukuthula amabese moya kaThixo nguwasebenzayo nguwasebenzisayo bendicela undenze undisebenzise ukuthula amabese ndivala umlomo ngoba umlomo uyasokolisa ukuthula amabese umlomo uyasokolisa ngenye ixesha uthi ungakhange umamele usukuthethe ukuthula amabese ucinga uthetha yona kanti awukhange umamele ukuthula amabese sikukwenzeka abaprofita uthi omnye umntu yakhiwa uthi yagidwa uthi ayizuqalela ukuthula amabese zamba nje kuyo sicela uThixo asifake apha esiporweni asigcine ngaphakathi kwakhe ukuthula amabese sithi noba siyangqubeka singqubeke ungaphakathi kwesiporo ngoba kuzawufika ithuba lokungqubeke kodwa ungqubeke ungaphakathi kwesiporo ukuthula amabese uthi khaphelele ezindleleni zokulungisa uNkulunkulu uthanda indlela zokulungisa ukuthula amabese nguye usikhaphelela kwindlela zokulungisa nawukwenye indlela engeyiyele ndawo ayinguye lowo funeka uzikhumbuleke ukuthula amabese bendimcela uThixo akaba bamboniswa angangahamba nathi nomlingane nabantwana kumsebenzi wakhe ukuthula amabese amane ethundeza ngendima yomsebenzi wakhe ukuthula amabese sazi into yoba siphila nje botata siphila ngamazwi athethwayo ukuthula amabese asiphili ngoba kuthethwa ngoku umane ukhumbula amazwi athethwayo ibe ngawo amanye kubuyisa uthi ngoba uzozixela kunetshika winalo cawe usumane ukhumbula siseke uba Thixo kwakuthweni ukuthula amabese kuthi ngoba ucela baye ndiyayitoyitoyela usumane ukhunjuzwa ngamazwi ayethethwa ngumprofeti ngoba wathethwa ngoku ukuthula amabese ndicela uThixo abaprofeti asahambe nami kule ndlela baba wethu Nkosi yamakhosi Thixo wasezulwini siyathandaza baba akuthula ngokubelana ngolole Nkosi isandla ibhalele uThixo ezithweni uThixo endleleni sasavela kuyo sikule ntaba yomlilo apho sahlutyulwa impahla
siseblangeke uthi nobuhleli uma ukhumbula ubakanene sake sakulantaba saphuma size saphuma singaphethanga nto wathi umuntu kaThixo uthi kusemlilweni ukuthula ngabelana sasikulandewo apha sambona khona uThixo esemlilweni ukuthula ngabelana umoya wethu wamtakuthi sake angeke siphinde size kule ndawo angeke siphinde sizequwa ngoba equwa sabona umbono ukuthula ngabelana wamka umoya wamka wathi ba uThixo wayesemlilweni iba nguye lobuyisini phefumulo waphinde wayibuyisini phefumulo yethu wathi kuba nguJuno zayo wathetha umuntu kaNkulunkulu kule ndawo wathi inyoka ubuyibonile nayo yothukile imkile nawe ke wothukile buya isaphi inyoka ngobu imkile ukuthula ngabelana sembona uThixo ngaphezulu ngoba kudepha lapho uThixo lethi usigcinile uThixo simele sikhumbula uba uThixo wasihlangula kwelalidanga lomlilo ukuthula ngabelana wasihlangula uThixo yonke into yenze nenjongo wayesihlangulela ntoni wayefuna sithini ukuthula ngabelana silapha bawo kungenxa kwaluswa nguwe into edalwa kanisisekhona asizihambeli ngokwethu asisiphileni nangokwethu uThixo siphilisana uThixo sihambisana sibuleni wanjiswa nguye ukuthula ngabelana siyamcela uThixo besikhokhela uThixo sikhokhele endleleni yakhe ngoba asinamandla thina amandla akuye makasincede bawo amanasivuvuzela ngamandla wakhe wezulu sikule ntaba bawo intaba yoyikekayo intaba yasekhulu ukuthula ngabelana wayamane zithethe ezizinto simale sizimamela singazaza ziba zinto ezingakwenzekana sibe sithi hayi suka ikhole leyithethayo ukuthula ngabelana kodwa wathi ngelanga langolwesihlanu sihlangele kwindawo yaseCamo wathatha nalo mlilo wawabona la mangcwaba wathi abanye wehli ukuthula ngabelana wathi andazi sibuzele nomama sibuzele wathi kwathi umzilona kuthiwa ngowami ukuthula ngabelana kwakungolwesihlanu kanti uyeza lo mlilo kanti la mangcwaba ayeza kanti la mangcwaba asefikile sanduluka eCamo yakhiwa intente ngomgqibelo sangena ententeni ukuthula ngabelana entsimbi yokuqala yavakala isimemelo uyatsha ayatsha Thixo wethu uyawubuyisa umphefumulo abantu kumazwe asemakhaya kwakuthiwa batshele kuwa kwathiwa bathabanunqa bekulaa ndawo yokuthandaza ukuthula ngabelana kwakuThixo wasigcina uba kunakaloku sisalangazelela ukuza sisafuna ukuza kuyo le ntaba yomlilo kwakuThixo wasihlangula sithwale bawo ude
Nje suka kude. Suka zat. Emsolo. Baklowe. Yalusiwe. Ayalusu tito. Tifon. Ukuthi ngabezana. Bakal bamsethatha sami. Athi ubangiyathatha. Akantonto bidikulo. Izawudizwa ngelinini. Ukuthi ngabezana. Ngakusake phakathi enhlanda ezulwini. Hawu Nkosi. Uze ezasakhiwo sisezulwini. Saniqhubeke kuso. Ngiyezwa uthini. Ukuthi ngabezana. Amen. Athi Yesu. Nina salisambukile inhliziyo ngenxa yelizwi elithethe kuni uthi hlala lapha kum makusele kuni ukuthi mabesa Amen. inhliziyo bayihlambuluke njengoba Yesu endonosile uthi lapha nasemfuleni nasethunzini lokufa uthi ngolusi uthi uthixo wasithatha okanye wasithatha bawanyaze inceba ngingelutho kundawo zabaprofiti ukuthi amasebenzi Amen. mthoba kunyaka onguyesu ongumkhethe balamntu ukuthi amasebenzi Amen. bahawesisa emhlabeni bafela umnyamano omhlaba ukuthi amasebenzi Amen. kuze ngozam yambe ngoyesu indlela abantu bethu uyesu asawungena ngayo kwalasa sawuka uDavid athi nawe isa athi abalungisa agena ngalo isawe ngathito alikhethe mntwana likhethe abantu abasinike uThixo abeluso uThixo abahamba ngokomthetho kaThixo nakanye yasizwe sakwethu ngiphakamisa zihlanza ngamathembe balazande ngiyabhekisa ngoba ngithandina kubanyaluka kodwa songena pha balasalo njengoba sephila nabantwana bam indenga mthanda Baba Nkosi. Yehova Thixo wasezulwini. Amen. Nami ndilapha kule ndawo. Amen Tata. Ngale mini inkulu kangaka ivuyo uThixo. Ngizophakamisa umoya wami. Amen. Into uThixo makandincede. Uthi xa ulapha kule ndawo utshisa amathumbu. Okumntu oshayityiweyo. Uxole Nkosi ke malube nathi. Amen. Ngenxa yoba le ndawo yoyikeke. Andifuni ke uba umoya oyigcwele undidlokovise. Khole into yoba undithobe undibhekise phansi. Kude kule nkonzo. Akho kufutshane kude inkonzo. Xole Nkosi ke malube nathi. Zophamisa umoya wami ngale mini. Namhlanje le nkonzo wakuthi xa ivulwa Sinombala. Wakuthi xa ivulwa xa ivalwa uve kusithiwa ayiyona yethu yaseDumaculo. Kuthiwe le nkonzo yendwene. Ndibonela uba umoya wami mawehle ubheke phansi. Ngenxa into wale nkonzo isuka kude. Mawusoluleke mntakanyembezi. Uxole Nkosi ke mabena. Abakuthixo bengangole imihla. Ibe imihla enolulali nozaka umsini. uKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Amen.
emahleni engibona usibona uthole sibangeni angenisa abantu abakahle bahle ikhithe ngaphakathi ubasibangeni ukufana nje wenyulanga ngo ubasibangeni ekugqibeleni uthole kusekona kunjena uthole sibangeni uzevele emahleni engibona ngomalusi ngabangqombe kwawolusa uthole sibangeni Amen. Amen. Amen.
Amen. Ndibonga uthando lukaThixo xa evumile uThixo nam uba ndibe kule ntendele zabaprofita xa kuvalwa lo mgidi. Koxolo Nkosi babenam. Ndiyambonga uThixo. Ndiyambonga uThixo. Ngokwenyaniso salusiwe. Yeah. Mandibonge igama. Amen. Salusiwe. Nomhlanje siva amazwi athi uYehova ngumalusi wam. Amen. Uthi uYehova uSamuel hambe uyogcoba endlini kaJesu. Amen. Ukhona onganhliziyo yami. Malibonge igama. Ukhona onganhliziyo yami. Kakatha lokuba basala ezawuhamba uSamuel uthi hey uzondibulala uSawuli. Akanandibulala kodwa qhuba ndithoka sinenkomo. Uthi uzowubingeleka. Malibonge igama. Unecebo uThixo. Unecebo uThixo. Malibonge igama. Unecebo uThixo. Namhlanje basabona eyona nto omnye acela umoya oyingcwele azasebenze ngaye. Inkokheli seyikhona apha. Seyikhona inkokheli kubantu abakhangela ngomoya. Malibonge igama. Amen. Amen. Ikhona. Malibonge igama lenkosi. Amen. Ikhona inkokheli ekhoyo masikhangela ngomoya. Ikhona inkokheli akuYehova uThixo akuthi noba uhambe kumnyameni kodwa ibe kukukhanya. Malibonge igama. Amen. Nawajaba ungepha ubunzima obunjani kodwa ubakaba owaphakamisela kuThixo amehlo uthi Yehova uthi mandenze ntoni uza kuxelela. Malibonge igama. Amen. Naleli nkonzo izohamba ngoba
Amen. Manibonge igama. Yalusiwe lenkonzo. Yalusiwe. Eyona nto ifuneka uba thina sizilungisa ukuze akwazi uThixo ukusisebenzisa. Manibonge igama. Hey, umuntu kaThixo unzima. Unzima umuntu kaThixo ngoba ubake wakhomba. Hayi mana uphindi ujonge kwenye icala. Ngoba lo ukhonjiweyo uzawuhlelwa zinto ngezinto. Amen. Manibonge igama. Amen. Umuntu abheka kuThixo ndimxelele akahambi kamnandi. Manibonge igama. Amen. Yalonto othi umpostoli uPawulos kandikhayisela ngembandezelo ethu. Ngoba uthi usawudlula embandezelweni ububona ubuhle bukaThixo. Manibonge igama. Amen. Ngoba uDavide uyazazi izinto ahlangulwe kuzo nguThixo. Manibonge igama. Abezange abe nayo le nhliziyo yokulibala okanye le ngqondo yokulibala uvelaphi. Manibonge igama. Amen. Iyona nto ibonge uba masifeyishe uba ungazazi uba wenzelwe ntoni na nguThixo. Manibonge igama. UYehova simzukisa ngenxa yemisebenzi yakhe. Yalonto uDavide athi noba ngaba ndihambe emfuleni wethunzi lokufa andoyiki bubi. Ewe Nkosi. Ngoba ndiyazi uba unamwe. Nkosi. Manibonge igama. Amen. Yeyi umuntu onoThixo uthi noba selehamba asifu uba andihambi ndodwa. Asifu uba uhamba nomkhosi wasezulwini. Manibonge igama. Amen. Eyona nto ifuneka kumuntu osibiza ngoThixo makazame ucela iimpawu zomnqamlezo. Oh my Lord. Uba ngabe uyakholwa kaloku funeka ubonakale ngemisebenzi yakho uba uyakholwa nyhani. Manibonge igama. Amen. Ngoba eyona nto iyintshumayelo yimisebenzi. Ewe Nkosi. Manibonge igama. Uba ngabe imisebenzi yakho mihle azawuqala abantu basondele kuwe ngento yoba batsalwa yimisebenzi yakho emihle. Manibonge igama. Amen. Umuntu uDavide wayekhayisa ngoThixo wakhe athi noba sendihamba emfuleni wethunzi lokufa andoyiki bubi ngoba unamndwe. Manibonge igama. Amen. Akwaba uThixo bangasinika amandla okuhlala kuye simthembe futhi simkhonze ngendlela epheleleyo. Manibonge igama. Into yabangela izinto zikaThixo zingezi kuthi kukudingeka kwenyaniso. Haleluya. Manibonge igama. Amen. Eyona nto sidingeke inyaniso. Uthi noba ngaba sowuthetha ngelizwi likaThixo kanti uthetha ngelizwi likaThixo ongekho kulo. Ithi inkokheli yami yabona ushumayela into ngeyiyo uyingozi. Manibonge igama. Eyona nto kufuneka sikhosele uThixo azokwazi usisebenzisa. Manibonge igama. Sawukhayisa ngaye ngexesha loba sihamba ngenyaniso ngoba siza kombathisa. Manibonge igama. Siza kombathisa. Hey, umntu onoThixo uhlale noxolo. Uhlale nothando ngoba uThixo lo luthando. Manibonge igama. Amen. uDavide wamthanda uSawule noba wayemphethe kakubi. Manibonge igama. Wamthanda. Wathi esami isandla soze simchukumise ngoba ngumthanjiswa. Manibonge igama. Ngenxa yoba wayesoyika nje esi sandla sikaThixo sihleli kuye. Manibonge igama. Namhlanje ndivade igugukile emphefumlweni wami. Ndithi namhlanje amandla okuhlala kuThixo mandiwamkeliswe nguYehova. Manibonge igama. Ndimoyile kuThixo ndizithobe ngaphansi kwesandla sakhe ukuze akwazi ukundisebenzisa. Manibonge igama. uThixo usebenzisa abantu abathobekileyo, abantu abanoxolo, abantu abanothando. Manibonge igama. Mayisithi utata utanomhlomboyo uthi hey abanye baske bandijoka bebusweni boyike nozakumu. Manibonge igama. Uthi hayi ke mna ndiyindoda yondoda.
ngazi. Uthi kodwa ke ndicela ukuba nicele uThixo nibonise inhliziyo yam. Malibonke igama. Hayi, inene. Ukuba ngaba sithe sahlala kuThixo sawuhlala samngeniswa iimpawu zomnqamlezo. Malibonke igama. Amen. Ndiyambulela uThixo ngoba utata akukho nto engazange andixelele yona. Kwathi nangexesha lokuba kuza kwenzeka lo msebenzi bendiyowenza ekhaya ndiwuthetha. Malibonke igama. Yayi, uThixo ngummangalisi. Ndiyamoyika uThixo. Malibonke igama. Ndiyamoyika uThixo. Ngoba kusuke nje kwathi laa khokho wayekhweleta wase wangathi ukhutshwa ebhokisini. Malibonke igama. Wangathi ukhutshwa ebhokisini. Ndathi inene. Uba ngaba bendiligqirha ngenzithi icama kundivumi. Malibonke igama. Bendivume nendlela kaThixo ngengakuhlala kwethu enyanisweni. Malibonke igama. Isonto zomphefumlo wam ngalo mazwi ndiyabulela umsebenzi endiwenza phaa ekhaya. Ndithi uThixo akwaba ebengandinika ukumoyika kude kufike ixesha lokuphela kobomi ngegama lenkosi.
Xolweni Nkosi malibanathi. Ngokusithoba okukhulu bazali. Ngokuthi hleli phaa esitulweni. Kuthiwa ungakhe uvule umlomo. Ungasicelelanga Maria Mbuka. Pastor bazali. Cela naba first paragraph. The last paragraph Maria Mbuka. Ndibulela uThixo okwazi ukwenza. Nami ndizibone ndilapha. Makasithande uThixo wethu. Amen. NginguNozulu Sibongo. Umchumani Thukela, Bafana uThelezi Bhaca. Ndixhokwa ngifana. Lapha eGqamakho. Ukhothane, uSimele yayo. Ngiyazalwa eMabheleni. Olaka, oqula, omafu. Ndizibona ndilapha bazali. Ngihleli kakhulu ixesha elide eNtshona Koloni Kapa. Ndilapha ke etown ngoku ngokuhlala ngenxa yomsebenzi. Ndibevekile ibuSuperSpar. Ndizibone ndilapha. Ndibulela umzuzu endiwufumanayo ndizukamde. Cha akuvumanga intoba ndingakhweli. Yona nto ndiye ndaxhoma phaa.
Ndingumuntu mna xa kuthiwa ijuliwe ngaske ndingakhawuleza ndithethe loo nto ndisuke egameni leNkosi Yesu. Ngoku ndipha endlini ekuseni kungena ifowuni esuka laa mntwana kaba usanda nokuhleli phambi lana. Sazana kakhulu. Uthe xa ethi uza kwencana ndacinga xa ndiseKapa wenza ngazo zonke indlela zoba abe lapho. Ndathi no mandedicate elisuku nam for yena nakwindawo bendizoya kuyo ndingayi. Xa ndizawuphuma kwakhona into ethi kaloku ngumzukulwana walapha kule nkonzo yabaprofiti. Izixhobo nazo ukuze zikhule hamba abonikela ngazo. Ndaphutha ndaqokelela ezi speaker nezi mic. Ndathi mandihambe nam ndiyoxhasa umsebenzi wenkosi. Ndibe khona basaki. Ndivile ndiyaqala xa ungena kule nkonzo kaTata Mboniso. Kule ndlu yabaprofita. Ndingumzukulwana wabaprofita ngoba ndiqhoba kakhulu isandla nawe egameni leNkosi Yesu. Kodwa ngenxa yoba zikhona into ezazithethwe ngabaprofiti kwasendulo angeke ke sazilandela. Sibane nje xa sibona senzeka sithi ngenye yazo. Ngenye yazo. Akuyincedi into ke bawusanda ezi speaker sifuna uzigcina sizigcinele zethu izinto singezi apho sizalwa khona. Funeke size nezixhobo zethu zonke noba siphi size nezixhobo zethu emakhayeni ethu. Ndiva kuthiwa kuyatshixa. Kodwa ndicimba abazali nezami izinto nezami inkinga engibhekene kunye nazo kwimisebenzi yakwamoya yakwanyama. uThixo zisitshixele kapho kuthi manibane ningena kwindawo ngendawo eningena kuzo ningena ngomthandazo nami ningadilibali egameni leNkosi Yesu. Anawuya tu elizweni ndivile nje qha intoba uYehova umalusi wami. Thanda nje loo ndawo kwazana ngoku ndihleliyo otata nomama betyhila indawo yokwaluswa. Ndaba nepicture nje ngeli xesha uDavide ahleliyo endle. Ndaba nepicture uDavide esilwa nebhere and akho mntu owaye nolwazi lobunzima ne-challenges awayebhekene kunye nazo uDavide apha until azoyi-expose ngokunokwakhe. Xa kufuneka into yoba kukhona indoda ekufuneke ibethiwe enguGoliathi kwacaba kuyambotshwa ngamadoda ebandla yoyika ngoba ayamqonda uGoliathi. Uthi ma esiza uDavide uthi khandipheni chance uYehova umalusi wami bayiqonda into yoba lo mntu asimasi akanambali yokulwa because zange bambona. Uthi mandi nixelele ndikhe ndabetha ibhere ndikhe ndalwa ngonyama. Maybe abanye benu bathi xa bendibona ndisilwa nebhere bajika kwangoko bangathi abandibonanga babaleka. uYehova umalusi wami. Ndizothi nam yanga ezi azithethe emva zezomntu nomntu banxele ingabizo zezam. Mhlawumbi mna indlela uYehova andolusa ngayo it might be differ kwindlela owaluswa ngayo. Yiyo ke ngoku lento yena uthe uDavide uthini uthi noba ndihambe emfuleni wethunzi unobungqina balanto ayithethayo. Andazobakho ubungqina mhlawumbi undawo ngoba kuyenzeka kuthi kanti nokuphehluzeliswa kwebandla ukhona nawe. Ithi kanti umsebenzi obekelwe wona lowo. uYehova umalusi wami.
ngoba uyakwazi uThixo uthatha ikhava ngoku usenzeka izinto athatha ikhava jonke umecimbu uyaphumelela kanti usakunikeza ichance yoba wenze lento uba ungayenza kanti uThixo akekho kulonto uYehova kumalusi wami ngizocela nami kwimisebenzi yonke uThixo anginike yona kwindawo akhothana apho uthandaza khona ngathi uThixo anganceda kwindawo lapha eGcuwa nalapho nibale ngiguqa khona uThixo nama ngabanenceda zonke izinto zabaprofiti zisincede zisigcine zisikhusele zisipha amandla kwimisebenzi abasinike yona ngoYesu Kristu Nkosi yethu amen. Ndibulela kakhulu bazali ndibulela kakhulu umuntu akasanda ngokuthi xa uthe wakhumbula indlu yabaprofita namo unganishiwo abanye abantu ebezawuthi mandizibe ndodwa inkosi kufoka Thixo inkosi yami uThixo angakwandisela izinto nezidingo zakho inkosi Baba Nkosi Jehova Thixo kaMankosi Amen. Amen.